Witam Państwa niezwykle serdecznie i zwykle trochę przesadzam, mówiąc, że gość naszego programu jest specjalny, ale tym razem to naprawdę niezwykły, specjalny gość w naszym programie, a jest nim pan Piotr Magdi Glaca Mohamed. Przepraszam, zagubiłem się w tej wielości. Ale i tak pan to dobrze wszystko złożył, bo to już parę członów. Parę członów jest. A to Magdi to nie każdy jest się w stanie tego doszukać, szczerze mówiąc. Ale teraz szybciutko może tak dopytam, bo miałem taką zagwozdkę jako czytelnik w pustyni i w puszczy. Pan ma pochodzenie sudańskie, gdzieś takie korzenie, tak? Tak. Czy Magdi to jest ten Mahdi? Nie, to jest bardziej pisownia słowa i imienia Mejdi. Tak to na miękko, raczej miękka wymowa jest. Mahdi to jest zupełnie coś innego. Ja się nie spotkałem z wieloma Mahdi. Są Mejdi, ale Mahdi nie chciałbym teraz wejść tak daleko, że być może jest zarezerwowane tylko dla proroka, w sensie, że że on był Mahdi, ale ja nie spotkałem Mahdiego, ale moje imię jakby tam wymawiane przez moją rodzinę i przez ludzi w Sudanie i w krajach arabskich, to jest Mejdi, a ta pisownia jest po prostu zangielszczona. Mój ojciec był Sudańczykiem, więc stąd to się ale wszystko tak jest pan Polakiem. Ja miałem szczęście poznać pana w roku 1990, kiedy pana zespół powstał, Sweet Noise. Bardzo znana kapela swego czasu. Do niedawna znany był mi pana gitarzysta Magic, który z panem do dziś współpracuje. Współpracuje ze mną, tak. To było Sweet Noise, a teraz Riot. Był My Riot, później po Sweet Noise, to był taki długi jakiś epizod, w sensie Sweet Noise skończyło się około 2008 roku. Rozstaliśmy się w dziwnych okolicznościach, powiedziałbym dość rozczarowujących i gniewnych, ale dzisiaj jakby je rozumiem, w sensie nawet powiedziałbym, że w pewien sposób za to odejście z tego naszego duetu, bo to zawsze był w sumie zespół stworzony wokół mnie i Magika, może nie w czasach Bratniaka, bo tam to była taka wspólnota z krwi i kości, taki zespół, który trzymał się razem i trudno było powiedzieć, że bazuje na dwóch, ale w końcu czas działał w ten sposób, że z tych oryginalnych członków w pewnym momencie zostałem tylko ja i Magik i tak stworzyliśmy zespoły, które nagrały płyty już w tak naprawdę koniec wieku, później Czas Ludzi Cienia, Rewolta i w końcu, kiedy on zdecydował się odejść, ja zostałem z materiałem, z którym chciałem coś zrobić, w związku z tym, że zawsze czułem odpowiedzialność za Sweet Noise. W sensie czułem odpowiedzialność za fanów, nigdy nie chciałem ich zawieść, czułem odpowiedzialność za rzucone słowa, deklaracje, że będę w tym trwał, pomimo tego, jaka będzie koniunktura lub jej brak i czas, jaki to będzie. I zawiozłem ten materiał razem z sobą, poleciałem do RPA i postanowiłem dać mu taki prawdziwy, rootowy, etniczny charakter. Powiedział pan, że pojechaliście do RPA. No tak, przypomina mi się od razu ten słynny film American Zero, South African Hero. Czy w pana przypadku Południowa Afryka okazała się też być jakimś miejscem, gdzie rozwinęła się pana kariera? Nie, kariera nie powiedziałbym, że się tam rozwinęła, ale na pewno było to miejsce, gdzie ja współpracowałem tam z takim już jakby nie tyle w podeszłym, ale w dojrzałym wieku punkowcem, jednym z takich oryginalnych punków, Warwickiem Sony, który był zaangażowany w takie punkowe ruchy jeszcze w czasach apartheidu i on mi jakby to wszystko przedstawiał, on mi opowiadał o apartheidzie, z kolei on mi dał kontakty z ludźmi, którzy mieszkali w tych gettach, które istniały i dalej istnieją w sumie, tych gettach z czasów apartheidu, które nazywają się townships.
Więc odwiedziłem 2 z takich townships, w jednym z nich nakręciłem teledysk do Give It All Away, takiego utworu i on mi jak zorganizował całą kwestię studyjną tam na miejscu i współpracę z wieloma ludźmi lokalnie, więc no, poznałem ten kraj od takiej strony, powiedziałbym, tubylców. No właśnie, bo od początku, od zawsze śpiewaliście, pan śpiewał, bo pan był liderem, frontmanem, też tak można chyba powiedzieć. Ja też pisałem teksty, więc można właśnie powiedzieć, jeżeli to będzie ono, to było, to tak. ode mnie pochodziło. I tak. to były sprawy zasadnicze bardzo często. Tak. Pisał pan bardzo często i śpiewał o rasizmie. Ostatnio bardzo mocno wypowiada się pan o sprawie ludobójstwa w Gazie. Tak. I ten wątek społeczny, a nawet polityczny, powiedziałbym, jest u pana taki mocny w tej twórczości. Choć no, oczywiście nie jest to główny ciężar gatunkowy tego, co pan robi artystycznie, bo no, te utwory mają swój wyraz. Dla mnie to jest taki metal z przekazem, jest to coś, taki metal plus, ale to ja nie jestem tu ekspertem, ale bardziej mnie ciekawi właśnie to, o czym pan śpiewa i co z tego wynika. A zatem proszę mi powiedzieć, jak to jest? Ujmuje się pan za ofiarami ludobójstwa w Palestynie, w Gazie, no jakby stojąc w opozycji do całego głównego polskiego nurtu. Rzuca pan, powiedzieć można, wyzwanie tym wszystkim muzykom, których znamy z radia, z mediów. I jak pan myśli, czy to jest jakaś zmowa, że oni stoją tam, gdzie stoi wojsko izraelskie, a pan stoi tu, gdzie no, setki tysięcy ofiar już zostało pochowanych? Ja uważam, że to jest absolutnie, nawet nie tyle zmowa, ja uważam, że to jest dowód. Milczenie w przypadku osób publicznych na temat ludobójstwa w Gazie, które jest na tym etapie już ewidentnie udowodnione przez cały szereg wiarygodnych instancji i tych postojących po stronie prawa międzynarodowego i ONZ i Amnesty International. Oprócz tego setki terabajtów nakręconych filmów i reportaży i zdjęć i wszelkiego rodzaju materiałów nakręconych z Gazy, wysyłanych w świat, co za tym stoi, często kręconych przez ludzi, którzy kręcą własną śmierć, własny głód, własne cierpienie, kręcą często śmierć własnych dzieci, dzieci kręcą śmierć swoich rodziców, którzy zostają zabici szukając worków z rozsypaną jak dla zwierząt mąką gdzieś na terenie, gdzie tak naprawdę zwabieni do miejsc, gdzie Izrael mówi, że niby jest pomoc, zostają ostrzelani czasami z broni maszynowej, czasami są to snajperzy, którzy udowodniono strzelają bardzo często w potylicę dzieciom lub po prostu prosto w głowę czy w serce. Są to egzekucje. To jest eksterminacja narodu palestyńskiego, która zaczęła się tak na dobre w 1948 roku i to było wydarzenie, które nazywało się Nakba. Im więcej czytałem, im więcej poznawałem jakby historię tego konfliktu, w sensie musiałem w to wejść 2 lata temu, kiedy 7 października się wydarzył, musiałem wiedzieć, jaki jest background tego. Okazuje się, że państwo Izrael powstało na mocnym fundamencie ugrupowań terrorystycznych takich jak Irgun. I gdyby ktoś sobie w tej chwili wpisał w wyszukiwarkę Irgun, to główny terrorysta i szef Irgun, Menahem Begin, został premierem Izraela. I teraz to jest tylko rzecz z Polski. Tak. To I teraz tak. I teraz kończąc, to był moment, w którym ja powiedziałem, no to ja już w tym momencie nie potrzebuję żadnych innych dowodów, że to, co tam się dzieje, to jest przestępstwo. I tak po nitce do kłębka docieramy do syjonistów, którzy w latach 30. uknuli plan podbicia i zdobycia terenów Palestyny. I od tamtego czasu trwa czystka etniczna i ewidentnie egzekwowana kradzież ziemi, wycięcie kultury palestyńskiej z tego terenu, łącznie z tym, że były kradzione i mordowane całe wioski i istnieje program, do dzisiaj zresztą, sadzenia tam
specjalnych drzew, tak żeby posadzić drzewa na wioskach, które istniały, żeby nikt się nie mógł dokopać ani odszukać kiedykolwiek, że tam żyli kiedyś Palestyńczycy, więc po powiedzmy tygodniu, 2 tygodniach researchu, powiedzmy te 2 lata temu miałem już pewność, że to jest długotrwały proces powtarzający się i że to trwało tak naprawdę 70 lat. No, szalenie mocne to, co pan mówi, ale czy pan jest świadom też tego, że ci autorzy owego procesu wyniszczania ludności palestyńskiej między innymi, to byli polscy Żydzi? Bo przecież Begin, Biegun czy Moshe Dayan z armii Andersa to byli polscy wojskowi, którzy nagle, no, poprzez armię Andersa w wielu przypadkach, stali się elitą państwa izraelskiego i że mieli doświadczenie Holokaustu. Bo to jest kluczowe. Czy pan... Tak, jestem tego świadom, natomiast to jest już powiedziałbym dla nas Polaków, jeszcze bardziej mroczna strona tej historii. Bo to jest coś w mózgu, prawda, przedziwnego, że tak, strasznego. Byłeś świadkiem tej hekatomby hitlerowskiej. Teraz pytanie, czym był ten Holokaust, jak do niego doszło i tak naprawdę czym on był, skoro ludzie, którzy rzekomo, znaczy nie rzekomo, którzy go doświadczali, dzisiaj są katami i rzeczywiście, tak jak pan mówi, wielu z nich ma polskie korzenie, łącznie z Netanyahu, który tak naprawdę ma, to już są chyba tylko wyłącznie rodzice, tak naprawdę to jest bardzo, bardzo, bardzo bliska pokrewność z Polakami. Masa jest przede wszystkim Polaków, Rumunów, Bułgarów, Rosjan. Jakby to są wszystko emigranci i ludzie, którzy tam zostali, tam przyjechali, tam dotarli, często biedni statkami i gdzieś z napisami, które mówiły, szukamy pomocy i chcemy się osiedlić, a następnie zaczęli po prostu podbijać wioska po wiosce tereny Palestyny i mordować ich i tworzyć państwo apartheid, które jest sztucznym, ja nie mam żadnych wątpliwości, terrorystycznym pseudokrajem, który wykonuje jakąś misję kolonizacji tego terenu, a w tej chwili ją kończy po prostu i dlatego uznałem, że milczenie na ten temat jest tak naprawdę milczeniem na temat zagłady człowieczeństwa i pewnej części ludzkości. No to są wielkie pytania historyczne, których tutaj dotykamy. My ich nie rozstrzygniemy, ale wróćmy do tego pana protestu, który pan... Tak, bo nie odpowiedziałem na to pytanie główne. W swojej twórczości kontynuuje. I wróćmy do takiego pytania właśnie, bo po drugiej stronie jest... A mogę odpowiedzieć na to, co pan No mnie to zapytał? właśnie, po drugiej stronie jest ten mainstream. Tak. Według mnie to nie jest tyle... Ta zmowa milczenia polega na tym, że uważam, że elity intelektualne w Polsce, elity artystyczne, nie mówię już o celebrytach i powiedzmy włączmy ich do tego też, są skorumpowane i przejęte przez system, który jest głównym systemem polityczno-ekonomicznym w Polsce w tej chwili i to są ludzie, którym absolutnie nie wolno wypowiedzieć słowa Izrael popełnia ludobójstwo w Gazie. Boją się tego, tak jak, nie wiem, heretyk boi się wody święconej, co zresztą przeżyłem w realu przez ostatnich parę dni, mając dyskusję z dezerterem, z zespołem, który powiedzmy jest nową falą dziwnego bardzo tworu, który nazwałbym metalo disco polo. To jest też dla mnie to jakby kwestia zmanipulowania i przekształcenia kiedyś szlachetnego buntu w polskiej muzyce w szlam baraku przekazu i rubaszności i chucpy tak naprawdę. Był jeszcze jeden człowiek kiedyś związany z lokalnym tu z poznańskim radiem. To jest Radio Afera, to jest Edgar Hein, który tam zawodzi i kieruje małą sceną na Woodstocku. I powiedziałbym intelektualistą z zespołu Deserter doszło do takiej konfrontacji na Facebooku, że w pewnym momencie powiedziałem: Krzysztof, już abstrahując od tego, że nazywasz w Gazę kolejnym ludobójstwem, czy kolejną, jak on to napisał, tragedią czy rzezią, przeciwko której Deserter zawsze był, mówię, tobie nie przeszkadzało napisać wręcz hymn wojenny
dla Ukrainy zachęcający do wojny z Rosją. I to był temat, na który ty się wypowiedziałeś bardzo głośno, bardzo stanowczo. Czy dzisiaj możesz w tej chwili przy mnie, rozmawiając ze mną, komentując, że ja jestem tym durniem, z którym nie warto rozmawiać, proszę cię bardzo, umieść post, bardzo krótki, na swoim, na Facebooku Dezertera, natychmiast teraz. Izrael popełnia ludobójstwo w Gazie. Możesz to zrobić? Cisza, milczenie. Po prostu nie wolno. Więc według mnie to jest kwestia korupcji odgórnej, to jest kwestia korupcji lobby izraelskich, które według mnie mają tutaj bardzo poważne wpływy i najbliższe pewnie lata czy tygodnie pokażą dokładnie, jaka jest skala tego, bo milczenie jest chorobliwe. To jest po prostu dehumanizacja, odczłowieczenie, coś, co mi się zupełnie nie mieści w głowie. No? Bo to jest tam, przepraszam, jeszcze tylko dojdę do kropki, Jurek Owsiak, przeze mnie gdzieś tam oznaczany, Orkiestra Świątecznej Pomocy, która przecież jest zbudowana na empatii, na współczuciu, na otwieraniu serca i portfeli dla dzieci. Kiedy ja piszę Jurek, tam są dzieci palone żywcem. Na Boga, po prostu napisz. Koniec ludobójstwa. Napisz apel. Polska powinna zerwać stosunki i dyplomatyczne, i przede wszystkim biznesowe, handlowe z Izraelem. Zero, nic. Zero odpowiedzi. Ja grałem tam 3 razy z rzędu grałem na Woodstock. Nie jestem nieobecny w historii Woodstock. Jestem podwalinami tworzenia tego Woodstock, jakie ono dzisiaj jest. To się budowało na zespołach jak Proletariat, Deserter i właśnie Sweet Noise. To były lata 2000, 2001, 2002. Nie ma żadnej odpowiedzi, nie ma żadnego ustosunkowania się do tej. To jest wstyd, dla mnie to jest hańba. Są tacy, śledziłem pana media społecznościowe w ostatnich tygodniach, którzy piszą, że to pan robi sobie fame na tej sprawie. Czy to jest tak, że zyskuje pan przez te swoje mocne propalestyńskie wystąpienia? Czy to jest tak, że no właśnie jest to jakiś pana pomysł biznesowy? Trudno mi w ogóle, to jest tak absurdalne, w sensie ja tracę w tej chwili wszystkie możliwe kontakty w kwestii koncertowania. Zaangażowane są w to wszystkie agencje koncertowe w Polsce. Dotknąłem praktycznie wszystkich tych większych, czyli tych, które organizują festiwal Rockowizna, czyli Antyrock, Antyradio czy Rock Radio. Dotknąłem przystanku Woodstock, dotknąłem Jarocina. Ja jestem świadom tego, że tak naprawdę to jest już absolutnie mój koniec i zerwanie z tak zwaną polską branżą, której od dawna nie czułem się częścią, ale absolutnie nie będę stał na scenie z ludźmi, którzy swoim milczeniem promują znieczulicę i którzy według mnie, ja to widzę bardzo prosto, jeżeli wyobrażę sobie, a mam gęsią skórkę, jak sobie to wyobrażam, że powiedzmy wymordują wszystkich Palestyńczyków, powiedzmy za 2, 3, 4 miesiące, pół roku. Nic nie wymaże tego ludobójstwa z historii ludzkości, a każdy, kto milczał, będzie ewidentnie kiedyś osądzony w ten sposób, że milczałeś, miałeś w tym współudział. To nie jest ani lekka sprawa, to jest sprawa milczenia, kiedy mordowani są ludzie, nie tyle, że w Sudanie trwa w tej chwili ludobójstwo ewidentnie. Moja rodzina, jestem z nimi w jakimś kontakcie, musieli uciekać do Egiptu, do Kairu, nie mieszkają w swoim mieście, Chartum praktycznie nie istnieje. Ale różnica polega na tym, że z Sudanu nie dociera stream tej krwi, przemocy i śmierci 24 godziny na dobę na te urządzenia, które nazywają się telefon komórkowy i każdy z nich to ma. Każdy, od Kazika przez Deserter, każdy ma wojewódzkiego, wszyscy mają te urządzenia i każdy to widzi i decyduje się po prostu promować swoje własne programy, swoje własne show, koncerty. Ja staram się tym absolutnie, wiem, że są takie oskarżenia, ale biznesowo tak naprawdę nie będę miał z tego nic poza tak naprawdę alienacją mnie na tym rynku. Natomiast rzeczywiście muszę powiedzieć, że są ludzie, którzy szukają człowieczeństwa. Jest tego człowieczeństwa tak mało, że ten kanał na Facebooku dość dawno nieaktywny zaczyna w jakiś sposób i żyć i tych ludzi przybywa. Więc generalnie przybywa ludzi, którzy według mnie są wśród nas ludzie po prostu i są ludzie, którzy mają wrażliwość, a ja muszę o tym mówić, po prostu nie potrafię mówić, więc kto jak to ocenia, to już zostawiam jemu, naprawdę. A dlaczego oni to robią? Kto? No,
pana interlokutorzy? Dlaczego te wielkie gwiazdy Milczą? polskiej sceny, dlaczego oni właśnie tak się zachowują? Pana zdaniem? Dlaczego milczą, tak? No, czy ktoś ich do tego zmusza? Tak. Tak, zmusza ich do tego ich agent, zmusza ich do tego, przede wszystkim zmuszają ich do tego media. Media są zepsute do szpiku kości. Media są skorumpowane do absolutnie samego dna. I to zarówno, i przede wszystkim te, które są, pewnie się narażę, natomiast ja jestem zupełnie apolityczny i nie stoję po żadnej ze stron. Wierzę zupełnie w inny system, wierzę dużo bardziej w decentralizację i czekam na tak naprawdę moment, w którym cały ten system runie. Natomiast najbardziej w tym wszystkim są to właśnie media demokratyczne, liberalne, które mają kontrolę nad całym tym rynkiem muzycznym, które już w latach 90., dlatego powiedziałem, że to się wtedy zaczęło. Sweet Noise sobie tworzył płyty, działaliśmy. Patrzyłem dookoła i zastanawiałem się, dlaczego nie ma idei w tym wszystkim. Gdzie jest idea? Gdzie jest ta solidarność? Gdzie jest ten bunt? Gdzie są ci Polacy, którzy obalili komunę? Czemu w tej chwili czemu na zapleczu się już w ogóle o tym nie mówi? Jak pan śpiewał w języku niezrozumiałym często, prawda? Jak pan mówił o rasizmie, kiedy to było sexy dla liberalnej lewicy, Tak. no to było wszystko w porządku. Tak. No ale teraz nagle Tak, to tak jak powiedział pan coś nie tak. Tak, to tak jak mówi Ryszard Peja Andrzejewski z Poznania. Zresztą mówi, pamiętam jeszcze, on do mnie mówi, ale to jest dziwne, pamiętam jeszcze moment, że ty byłeś naczelnym człowiekiem, do którego w przypadku kryzysów różnych politycznych dzwonił Onet na przykład i pytali mnie, pamiętam jak dziś, typu witam, chcielibyśmy dzisiaj z tobą porozmawiać, Glaca, co sądzisz na temat konfliktu w Libii? Co sądzisz na temat Gaddafiego? Dlaczego do tego doszło? No, ja się wypowiadałem. Tych telefonów czasami było sporo. Byłem zapraszany do programów, ale ja wiem, że to te media sterują tymi... One stworzyły tak naprawdę wielkie legendy, takie jak Hej. Dzisiaj jadąc do pana myślałem, tak, to nic nie jest przypadkowe. I przeglądałem 10 najbardziej popularnych polskich nazwisk na Spotify wśród artystów. Ani jeden nie wypowiada się na temat Gazy, ani jeden nie jest zaangażowany. Wszystko jest to tak naprawdę, w cudzysłowie, Warszawka, czyli media promujące ludzi bezpiecznych i ludzi, którzy tak naprawdę nie mają w sobie już żadnej idei, więc... To nam pokazuje siłę tego narodu wybranego, prawda? Który przecież wszędzie ma swoich prominentnych przedstawicieli i który, jak się okazuje, to też widać w pana historii, no, potrafi rządzić całym światem, tak? I sięgać nawet do takich, wydawałoby się, niezależnych środowisk artystycznych, jak show business. Tylko dlatego, że żyjemy w erze tak zwanego zepsutego pieniądza. Po angielsku to się nazywa broken money. Jest to pieniądz, który jak każdy rozsądny człowiek powinien według mnie wiedzieć, można bez końca drukować, więc można mieć zasoby tych pieniędzy po prostu niezliczone. One się nigdy nie kończą. Przestaliśmy żyć w erze umocowanego w złocie pieniądza, którego 2 razy pomyślisz, czy rząd, czy system pomyśli, zanim wyda. Więc nie mogłyby trwać wieczne wojny, gdyby pieniądz był umocowany w czymś konkretnym i twardym, bo po prostu królestwa, imperia i tak dalej, armie traciłyby środki, powiedzieliby, no nie możemy dłużej kontynuować tej wojny, bo nie mamy po prostu pieniędzy. Pieniądze uruchamiane są w postaci kredytów, a kredyty są po prostu napędzane przez współczesny system ekonomiczny oparty na pieniądzu dekretowym. I teraz dochodząc do lobby izraelskiego, oni przyjeżdżają tutaj i tak naprawdę oferują pożyczki, oferują sponsoringowe programy, oferują tak naprawdę, wykupują firmy, mając za sobą budżety nieskończonych pieniędzy dekretowych. Obojętnie, czy to są dolary, czy to jest euro. I to na tym polega. Tak naprawdę to jest samo sedno problemu. Dlatego mówiąc, że nie jestem polityczny, mam na myśli jakby dosłowność tego. W związku z tym, że każdy z systemów jest połączony z centralnymi bankami. Czy to prawica, czy to Konfederacja. Wszyscy oni są podpięci w jakiś sposób do tak zwanej maszynki drukowania pieniędzy, którym jest bank centralny w danym kraju. Kto jest wyżej w hierarchii, ma po prostu lepszy dostęp do kredytów i lepszy dostęp do dofinansowywania. W momencie tylko i wyłącznie obalenie tego systemu, czy to, że on sam siebie zeżre, może stworzyć sytuację, w której możemy mieć jakieś uzdrowienie i nie będzie tej korupcji, która jest super łatwa.
Bardzo to ciekawe. Jak na muzyka, myślę, że wypowiada się pan bardzo dojrzale w kwestiach Nie traciłem społecznych czasu. i politycznych. Mówiliśmy tutaj o wielu rzeczach, musimy już kończyć, Tak. ale zapytam pana o jeszcze jedną. Wspomniał pan w tej rozmowie króciutko o Panu Bogu. Pan jest muzułmaninem, katolikiem? Nie jestem wierzący. Nie wierzy pan w Boga? Nie. Czyli Znaczy, pana... Kontempluję Boga. Chyba trudno by było mi powiedzieć, że w ogóle nie wierzę, ale nie opowiadam się po stronie żadnej religii. Natomiast gdybym miał powiedzieć tak zupełnie szczerze, a żyłem w wielu, jakby i w świecie muzułmańskim, i w świecie chrześcijańskim, i gdybym miał powiedzieć, którego zasady w tych takich fundamentalnych sprawach, jak na przykład absolutnie szacunek dla rodziny i życie rodzinne, to powiedziałbym, że bliższy jestem sympatii z islamem, w którym jak widać jednak jednostka rodzinna ma cały czas znaczenie, co zawsze uwielbiałem. Dziadek jest dziadkiem, ojciec jest ojcem, jest matka, jesteśmy my siedzimy cicho, uczymy się i słuchamy starszych. Coś, co zostało przez liberalny Zachód zupełnie zniszczone, nie ma po tym żadnego śladu. Trudno by było dotrzeć do tak zwanych rdzennych, solidnych polskich rodzin, których po prostu ja nie potrafię, ja przysięgam, znam ich parę, nie potrafiłbym powiedzieć że znam 5 solidnych polskich rodzin opartych na zasadach szacunku i hierarchii wewnątrz rodzinnej, więc Zachód nieprzypadkowo, ja dojdę do kropki, nie jest pochłaniany, nie, Zachód nieprzypadkowo i syjoniści chcą wyrżnąć Gazę, nieprzypadkowo Stany i z kolei również Izrael chce zgładzić Iran. To jest niszczenie modelu, który jakby się mu bliżej przyjrzeć, to jest silniejszy i kto wie, czy nie jest lepszy, bo trudno powiedzieć, czy chrześcijanie trzymaliby się tak wiary, jak ludzie w Gazie, którzy noszą dziecko na ręku z urwaną głową i jednak widzą w tym jakiś większy sens. Ja się z panem zgadzam, ale też muszę panu zwrócić uwagę, że rozwala nam się to chrześcijaństwo. No tak, ale się rozwala. Kiedyś to było trochę inaczej. Ja jeszcze pamiętam czasy tych rodzin, o których pan tu wspomina, w wydaniu muzułmańskim. One były tutaj. Tak. One były tutaj. Tak, one były tutaj, tylko że 90. lata w takim przyspieszonym tempie po prostu tak jakby to zżarły i zaczęły promować typu, nie przypadkiem jest, że szczytem marzeń liberalnej rewolucji przeprowadzonej, to jest oczywiście na razie ich mokry sen, w Iranie jest dojechać do Teheranu i wbić na najwyższym budynku tęczową flagę LGBT. Ja tutaj nie dotykam teraz, bo wchodzimy na inny level, ale generalnie z jakiegoś powodu ten ruch jest wybierany jako trzon buntu tak zwanego i wolności, którą przynosimy innym ludziom. Ja bardzo żałuję, bo z powodów antenowych musimy kończyć tę rozmowę, ale czy mogę prosić pana o obietnicę, że jeszcze będziemy ją kontynuowali? Bo możemy ją kontynuować, wydaje mi się, możemy że też dłuższy segment zrobić. Bardzo interesująca dla widzów i chciałbym tylko powiedzieć, proszę bardzo. Chciałem powiedzieć, żebyście się naprawdę nie bali być ludźmi i żebyście się nie bali tego głosu intuicji, który wam mówi, jesteś człowiekiem, reaguj na zło i nie słuchajcie tak naprawdę ani mediów, nikogo nie słuchajcie. Słuchajcie tylko i wyłącznie swojego serca, bo wierzę w to, że człowiek ma serce nie po to, żeby po prostu biło, ale żeby czuło i bądźcie ludźmi. A państwu bardzo dziękuję. Zostańcie z naszym kanałem.